Yn gyffredinol o edrych yn ôl ar gwrs y bore, beth wyt ti'n gweud am safon y dosbarthiadau sydd wedi bod o flaen y llygen ni? Ie, mae'r niferoedd wedi bod yn fawr iawn o flaen y beirniad. Mr John Kirk, beirniad y Cobiau Cymreig eleni. Mae wedi mynd drwyddi, wedi bwrw drwyddi yn reit dda, ond fel sy'n sôn, mae e'n cyrraedd penllanw'r cysadlu y bore yma gyda'r Pencampwriaeth Ifanc gyda'r Cobiau Cymreig. Ie, yr ebol blwydd, yr eboles, yr adfarch, blwydd, y dyflwydd a'r tair blwydd o'd. Pob un ohonyn nhw yn dod nôl. Teulu'r atrodd fyny ar Danaway. Ac oedd hi'n braf cael rhyw hoi fachgynnau i gerdded o gwmpas y maes a cael y cyfle i fynd lan i weld le mae'r ceffylau yn cael eu cadw. A ti'n gweld wedyn ni y daith maen nhw'n neud o y stable lawr mewn i'r cylch casglu cyn dod i'r prif gylch. Ie, maen nhw'n dod lawr y cylch i'r cylch. A'r het i ffwrdd? Mae'r het i ffwrdd ydi. Aled y steward, dwi'n meddwl mae'r ebol blwydd llamorlau sy'n mynd â hi, Christian Harris. Nath John Kirk y beirniad ddim har yn biti bod yma. A mae yna benderfyniad wedi dod ac i ni wedi gweld Pencampwr y stoc ifanc gyda'r adran dy y Cobiau Cymreig. Ie, yn mynd ar Pencampwriaeth y stoc ifanc, teulu Chaman, Geler, Tywysoges Cymru o ochrau Aberystwyth, ond yn cael ei berchen gan deulu Chaman. Felly yn mynd nôl i ochrau Aberystwyth, o Ober gynta. Brydfa Geler, Will a Wendy Lloyd, sydd wedi magu'r ceffyl yma, ond cael ei berchen gan deulu Chaman erbyn hyn. Ar gil Pencampwriaeth? Ie, dwi'n meddwl mae'r ebol blwydd, Mark Swiston, Llanmorlais Temptation, o'r gwyr, Christian Harris yn arddangos. Felly, yr eboles dwy flwydd yn mynd ar Pencampwriaeth a'r ebol blwydd y gil Pencampwriaeth. Beth wyt ti'n credu ath a llygad John Kirk gyda'r eboles ddath i'r brig? Felly mae'r eboles yma, yr eboles Geler, mae hi yn sicr yn dal llygad. Mae thad ei Spartacus wedi ennill yma yn y gorffennol a'r fam Geler Loti, felly mae'r gwad yma wedi cael ei brofi droion a throion yn y cylch yma ac wedi dod i'r brig yn aml iawn. Mae'n eboles sy'n dangos ei hunan yn dda iawn. Mae'r ddau yma yn debyg iawn o ran i golwg. Maen nhw'n benychel iawn yn dyn nhw. Digwydd bod yr un lliw, ond dyw hynny ddim yn cael dim ymhariaeth ar y beirniadu wrth gwrs. So mae'r eboles yma yn eboles sy'n dal llygad. Mae'n Gymraeg iawn ac yn draddodiadol yn ei golwg. Yndi, ti'n gweld wrth y pen yn dweud. Felly llon gyfarchedau mowr iawn i deulu'r Chaman a Geler Tywysoges Cymru yn ennill Pencampwriaeth y stoc ifanc gyda'r Cobiau Cymreig. Gai diolch i'r beirniad am ei waith, and thank the judge for his work this morning, to the stewards, and the members of the podium club who are also assisting in the main ring. Diolch yn fawr iawn i chi am eich gwaith. Dyn ni'n edrych ymlaen nawr ar gyfer y Mori. Lle bu nerfau bellach mae gorfoledd a Geler Tywysoges Cymru yn cipio y wobr gynta heddi. Newyddion gwych i deulu y Chaman a'r ferchog.